Bava Yesu ufuma jamomwa jadishiba. Bantu bavule bava bamwakidila. Bwalu bonso bava bamwinjile. Ke muntu mukwabu kufika jina jende yaire. Uva mulombodi wanzubu waditendelela wa bene Yuda wa mwabao. Kujele ipanshi kumakasa Yesu. Umusengelele bwaye kunzubu kwenu. Bwalu mwanende wabakaji umwepele wamvula jikumine ibidi uva upunga nelufu. Bava Yesu ya kunzubu wako bantu bavule bava bamufimpakaja nseka yonso. Mwabao muva mukaji uva ne disama jamashi amuyeya ukadi bidi mujikumi ne bibidi. Uva mufute baminganga byonso bivoye nabi. Kadi muntu nasho umwe kava mujikija disama jende. Mukajawu uva ulonde Yesu munyima. Kulenga yeluzemba lwa chilamba chende. Jakamwe mashenda amuyeya kukama. Yesu kwebeja bantu ne. Uva mundenga nganyi. Bantu bonso kwanda munene. Katuene bakulenga to. Ke Petro kwambane. Mfumu, bantu bavula mbakwele munkachi, mbakufimpaka jenseka yonso. Kadi Yesu kwambane. Muntu uva munde, bwalu nji mumvo bukola bumpatuke. Mukaji kumwanane, mbanjandule. Uyeye kujela kumakasa Yesu uzakala. Bantu bonso bava bamuteleja. Bavaye ulondele Yesu chivoye mumulengele. Kabidi muvadisama jende dijika jakamwe. Yesu kumwambilane. Mwananyi wabakaji waya mubupole. Jisame jebe njimana kujika anubwa jitabe jebe. Yesu uchivo wakula. Mwena mudimu wa yaire kufika. Wambila mfumwendene. Mwaneba wabakaji mumana kufwa. Mutachishibulonga shika bidito. Kadi Yesu umvananku. Wambile yairene. Kuzaka jito. Ikala mune jitaba. Mwana na apande. Yesu ufika kumbelu. Kavo muso kubwela munsu kune bantu bakwabuto. Anune Petro, Yone, Yakobe, kabijine baledi pa mwana. Bantu bonso bava bajila mwana bele miyenga. Ke Yesu kubavuishane. Uwai. Zonga kashikimu foto mulale. Bantu abu kuseka Yesu. Walu bava manyane. Nsonga kaji mumane kufwa. Kadi Yesu kumukwata kuchanza. Wele didi kolene. Zonga kashi. Bika. Songa kaji kubika kulufu. Kujuka jakamwe. Yesu kwambila bantu wabamupeshe byakudya. Baledi bende bavo bakema bikola. Kadi Yesu kubakandika wakabambili muntu biva byenzeka.